Tsɛmɛi kɛ amɛya nɔ omanye ee. Ablade abii, miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye. Migbɛi ji Awo Dede Asɔŋ Naa Dole Mole Osanyanyara. May loo Agbiɛnaa nyɔɔŋ gbi ni ji 26. Anunyam gbɔmɔ Nii Armah Ashitey, ni ji maŋsɔɔlɔ ni kwɛɔ wɔ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ, ekɛ esɛɛmɔ, anunyam gbɔmɔ Elizabeth Naa Kwatsoe Sackey, ekɛ ehewɔŋtsɛi fɛɛ, ni ji MMDCEs lɛ, kɛjɛ Ga kɛyagbe Adan Shwilao, eshɛ Ga Maŋtsɛ Palace lɛ, kɛyaha lɛ ekoŋŋ. The regional minister kɛha Greater Accra region lɛ fɛɛ, ekɛɛ leebi nɛɛ kɛji ena lɛ kɛ ehewɔtsɛ yɛ biɛ, jeee esha ko kwraa. Shi dromɔ naa, dromɔ efee Ga fɛɛ, ni amɛna amɛnu he yɛ gbɛ kpakpa nɔ akɛ shi Nii Ga, ni ji Ga fɛɛ tsɛ, eta shi. Hewɔ be ni Nii Ga eta shi pɛ, esa ni amɛkɛ amɛnane abawo shia mli, koni abafla nii. Hewɔ amɛnyiɛmɔ leebi nɛɛ, kukuoo pɛ, amɛkɛ amɛnane baawo shia mli, ni afla nii, ni aha lɛ ekoŋŋ. Eba lɛ hu lɛ, jeee ekome too enyiɛ. Kɛ obaakwɛ, ekɛ ehewɔtsɛ fɛɛ, ni ji bɛ MMDCEs, Metropolitan, Municipal and District Chief Executives, kɛha Greater Accra kpokpaa nɔ fɛɛ. Eba lɛ akɛ, ni akɛɛ social distancing hewɔ, amɛ fɛɛ amɛnyɛɛɛ amɛba moŋ nɛ. Shi amɛ MMDCEs lɛ kɛ amɛ coordinating directors, amɛ represent fã bii lɛ fɛɛ ni nyɛɛɛ amɛba. Hewɔ kpokpaa nɔ fɛɛ kɛjɛ Adan kɛyagbe Shwilao, ekɛ nakai representation lɛ kɛshɛ biɛ, kɛ lɛ diɛŋtsɛ ehewɔtso, ni ji Deputy Regional Minister, ni amɛkɛ amɛnane bawo shia mli leebi nɛɛ, koni amɛkɛfla Nii Ga. Hewɔ amɛnyiɛmɔ kukuoo. Ekɛ amɛtsɔmɔ kusumii srɔtoi amli kɛha Ga Maŋtsɛ. Enɛ hewɔ ekɛɛ amɛba, amɛbashi Ga Maŋtsɛ kɔŋ, ni amɛha lɛ mo. Nyɛhaa wɔfea toi, wɔha maŋsɔɔlɔ wiemɔi. Nii Otsaame. Otsaame. Ani eshɛ Nii Ga, kɛ wɔ acting president of the Ga Traditional Council, kɛ maŋtsɛmɛi ni fata amɛhe, wulɔmɛi, onukpai fɛɛ ni ebakpe shi leebi nɛɛ, akɛ miiba nyɛdɛŋ omanye. Ŋmɛnɛ eji miishɛɛ kɛjɛ be ni New Patriotic Government nɛɛ ba, wɔbana naagbai pii kɛjɛ Northern Region kɛyatsɔmɔ districts lɛ komɛi, Greater Accra fata he, ni Ga nɔ lɛ efeɔ mi akɛ eji naagba wulu. Yɛ be ni ba ni Ga nyɛɛɛ efee ekome, enɛ ha wɔta shi aahu. He ni wɔyɔɔ nɛɛ, kwɛ biɛ, he ni Ga Maŋtsɛ yɔɔ, e-residence yɛ biɛ, ni Ga Traditional Council amɛ offices yɛ biɛ. Shi wɔshi fɛɛ wɔfɔ shi. Ni ŋmɛnɛ, kɛ okwɛ, fɛɛ hiɛ kpata. Hewɔ eji miishɛɛ sane akɛ ŋmɛnɛ Ga Traditional Council amɛtsi amɛbɛŋkɛ onukpai, mɛi ni sa ni amɛwo Ga Maŋtsɛ, ni amɛtsɔmɔ kusum mli, ni amɛha wɔle ŋmɛnɛ akɛ amɛna Ga Maŋtsɛ. Wɔba, ni wɔmiiba, wɔbashi Ga Maŋtsɛ kɔŋ. Ni wɔkɛɛ lɛ akɛ, ni eba nɛɛ, eba ni ebaa nina akɛ biɛ nɔ fɛɛ nɔ efee pɛpɛɛpɛ. Nibii efite. Ga maŋ mli ejara. Bei, nyɛmi kɛ nyɛmi bei. Eba ni ebasaa, ni ekwɛ, ni emɔ Ga fɛɛ ema shi, ni Ga fɛɛ ekome. Ekomefeemɔ mli hewalɛ yɔɔ. Ni kɛ wɔfee ekome lɛ, naagbai pii, gbekɛbii ni amɛyaaa skul, Ga gbekɛbii ayaaa skul. Ga gbekɛbii ni wɔkɛɛ akɛ, kɛ oba Ghana, factory fɛɛ, majority lɛ biɛ yɔɔ, shi amɛnaaa nitsumɔ amɛtsu. Nibii ni sa ni wɔna, ni wɔkɛkura Ga State lɛ, because wɔbɛ maŋtsɛ, wɔnine shɛɛɛ nɔ. Ekwɛ, ni enyiɛ nɛkɛ maŋ ji nibii nɛɛ fɛɛ sɛɛ, ni Ga nine ashɛ fɛɛ nɔ, ni wɔkɛkura Ga. Madamɔ enɛ nɔ ni mabi nitsumɔi ni yɔɔ Ga nɛɛ fɛɛ, commercial entities, the financial institutions, kɛ mɛi fɛɛ ni amɛmiitsu nii yɛ Ga nɛɛ, aloo amɛkɛ amɛnitsumɔi eba biɛ, akɛ bianɛ Ga Maŋtsɛ ebata shi, ni eji amɛgbɛ akɛ amɛbaawa klɛŋklɛŋ, ni wɔnyɛ wɔbɔ mɔdɛŋ, ni wɔsaa Ga Maŋtsɛ Palace lɛ, ni wɔsaa Ga Traditional Council lɛ, ni ebatsɔ bɔ ni eyɔɔ be ni agbele naa kɛha Ga Traditional Council lɛ. Ni enɛ yɛ hemɔ kɛ yeli akɛ maŋtsɛmɛi fɛɛ kɛ onukpai baafi Nii Ga sɛɛ, ni nyɛkwɛ ni atsu nɛkɛ nii nɛɛ, ni biɛ abafee jogbaŋŋ. Agbɛnɛ naagbai fɛɛ ni eshwɛ, wɔnu he akɛ nyɛtsu nii lɛ, nyɛyatsɛ eko. Shi yɛ nyɛshramɔ kɛ government mli lɛ, afee nibii komɛi ni jeee gbɛ nɔ. Ni nyɛnyiɛ sɛɛ, especially the gazetting of the Ga Maŋtsɛ. Nyɛkwɛ quickly, oyɛ oya enɛ nɔ, ni akwɛ ni nɔ ni sa ni afee yɛ he, afee. Kɛjɛ no sɛɛ, akɛni midamɔ Ga Maŋtsɛ hiɛ kɛ Ga Traditional Council lɛ hiɛ leebi nɛɛ, ni mikɛ nyɛ wie, minyɛŋ mawie nɔ ko too much yɛ Ga Hɔmɔwɔ yeli he. Ejaakɛ mile akɛ Ga Maŋtsɛ bata shi ni ebaakwɛ nakai hinti hinti kɛ nakai nibii bibii ni teɔ shi kɛ wɔbaaye Hɔmɔwɔ, afo nɛkɛ maŋ nibii nɛɛ fɛɛ sɛɛ ni ekaba wɔgbɛfaŋ, wɔgbɛfaŋ nɔ. Minu akɛ bei bibii komɛi yɛ sɛɛ. Shi nyɛsɛɛ otsi lɛ nɔŋŋ, mɛi fioo ko pɛ, wɔbote mli wɔna, they are not even up to 5% yɛ Ga maŋ ni amɛkɛ lɛ kɛ Ga Maŋtsɛ womɔ sane lɛ, amɛnyaaa he ni amɛkɛ bei miiba, mikɛ amɛ kpe. Mina mile akɛ amɛnyiɛ hiɛlɔ, ekɛɛ nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ, jeee akɛ esumɔɔɔ akɛ awo Ga Maŋtsɛ. Shi ekɛ Ga Maŋtsɛ yɛ personal problems. Wɔ onukpai, ofainɛ nyɛkwɛ ni e problem ni yɔɔ ekɛ Ga Maŋtsɛ, nyɛkwɛ nyɛsaa. Kɛ nyɛsaa pɛ, nɛkɛ mɛi wiemɔ pii nɛɛ fɛɛ sɛɛ baafo. Wɔ Nii Maŋtsɛ, ŋmɛnɛ kɛ ona mi kɛ misɛɛbii ni wɔba biɛ, mi deputy yɛ biɛ. Bianɛ lɛ po mikɛha ni enyiɛ sɛɛ ni nɛkɛ saamɔ nɛɛ ekɛ awo mi jogbaŋŋ ni akwɛ ni mɔ ni kaa nɛɛ nane nɔ kɛ abaafɔ enane aha lɛ ni afɔ ni sane lɛ fɛɛ ajɔ. Kɛ ona wɔ yɛ biɛ leebi nɛɛ, Tamɔ bɔ wɔbahere bo akɛ oba shia, okɛ hiimeji yɛ shia, obata sɛi. Bɔ ni miwie lɛ, obɔ mɔdɛŋ ni okɛ amɛ atsu nii jogbaŋŋ. Ni oba ni amɛ hu amɛmiikpa bo. Ni okɛ amɛ atsu nii bɔ ni sa. Nɔ fɛɛ nɔ ni sa ni afee yɛ mɔ ko maŋtsɛyeli he lɛ, kwɛ ni afee lɛ, ni afee lɛ jogbaŋŋ. Ni mɔ ko akate shi ewo bo. Gbɔmɔ adesa lɛ kɛ oyɛ be mli obaana mɔ ko, kɛ ofee nakai pɛ, oo, miikpa fai lɛ akɛ ebaaba lɛ. Kɛ amɛ nyɛmimɛi wɔyaa lɛ nakai nɔŋŋ. Yoo, acting president kɛ o supporters, aloo omaŋtsɛmɛi ni tɔɔ masɛi, mada nyɛ shi akɛ nyɛbɔ mɔdɛŋ nyɛkɛ toiŋjɔlɛ aba Ga. Wɔbaafi nyɛsɛɛ akɛ government ni nyɛtsu nii bɔ ni sa ni atsu, ni Ga asaa ni ekɔ emama ebu ekoŋŋ. Ni Ga, oba, wɔ ni mikɛɛ wɔbaashi bo kɔŋ, kaakwɛ osɛɛ yɛ ohiɛ, nyɛtsu nii, nyɛshɔ Ga nyɛma shi, bɔ ni afee ni Gamɛi fɛɛ ana nyɛsɛɛ. Tswa ni omanye aba. Nuumo hiɛ efolo kɛkɛ. Wɔhiɛ nɔ ko fioo kɛba, koni hiimeji kɛshwie shi, ni amɛkɛ eko aye ŋkpai kɛhere Nii Ga kɛbata shi, ni wɔ hu amɛkɛ eko aye ŋkpai aha wɔ, koni wɔ hu wɔnitsumɔ anyiɛ wɔ. Wɔhiɛ 20 packets of water kɛ two boxes of Castle bread, 10 packets of Malta, 10 cartons of Malta Guinness, five cartons of Guinness, five cartons of Club beer, 10 crates of mineral, two boxes of schnapps, and two boxes of Black Label. Kɛ enɔ tako fioo ni wɔkɛbaahi hiimeji lɛ, koni amɛkɛkwɛ shia. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Ga Maŋtsɛ, Doctor King Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ, Boni Abiasuma, efee lɛ faŋŋ akɛ, ni ebata shi nii, ebaakwɛ ni naagbai kɛ yiŋtiyiŋti fɛɛ sɛɛ afɔ. Nyɛhaa wɔfea toi wɔhaa lɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Nii Ga, King Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ nɔ, ebaafee gbɛ amli. Nɔ bi afee dioo, nyɛbo lɛ toi oo. Agoo, agoo, agoo. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, miiŋɔ shidaa kpeteŋkpele kɛha nyɛ fɛɛ ni nyɛkpe shi yɛ biɛ. Miida nyɛ fɛɛ shi. Daashi ŋmɛnɛ ebafee wɔ gbijurɔ. Ni ehuru ni eteke nɔ, ni ebashɛ wɔ fɛɛ wɔnɔ. Miida government shi, miida regional minister, deputy regional minister, MMDCEs, ni cover Ga State fɛɛ, the whole Greater Accra Region, miida nyɛ fɛɛ shi. Mɔ ni minyɛko mada bo shi lɛ, miida bo shi. Miida wɔ adafitswalɔi kɛ shiai srɔtoi ni amɛjɛ mli fɛɛ shi. Ŋmɛnɛ efee wɔ gbijurɔ. Ni ŋmɛnɛ wiemɔ ni akɛba fɛɛ ji ani Gamɛi, wɔbaaka he ni wɔbe lo? Ani Gamɛi, wɔnaaa akɛ shi wɔmiiya wɔsɛɛ lo? Ani Gamɛi, wɔnaaa akɛ shi be eshɛ ni esa ni wɔwo wɔhe nɔ lo? Be eshɛ. Ejaakɛ shi wɔ fɛɛ wɔle akɛ shi blɔwui ahe falɛ ji ehewalɛ. Ekomefeemɔ nɔ mli hewalɛ yɔɔ. Wɔnyɛŋ wɔshɛ he ko kɛ wɔfee ekome. Wiemɔ ni nyɛkɛba, wɔmɔ mli. Nyɛbalɛ nine kome, wɔkɛ wɔniji fɛɛ miihere nyɛ. Shidaa kpeteŋkpele wɔŋɔ kɛha nyɛ kɛha nikeenii ni nyɛkɛbake wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. efee jɔɔmɔ kɛ dromɔ kɛha shia wulu nɛɛ. Nɔ ni wɔbiɔ ji government, ni ji amralo lɛ, kɛ Ga sɛi, kɛ Ga sɛiji lɛ fɛɛ ni yɔɔ akutsei amli afee ekome, ni wɔkwɛ Ga gbekɛ yoo egbɛjianɔtoo. Wɔkwɛ Ga gbekɛ yoo egbɛjianɔtoo. Kɛha wɔsɛɛ ko. Kɛha wɔsɛɛ ko. Kɛha wɔsɛɛ ko. Nyɛdamɔa wɔsɛɛ fintiŋŋ koni nibii kpakpai ni wɔmiitao ni wɔfee yɛ wɔakutsei amli lɛ fɛɛ anyɛ aba nɔ aha wɔ. Nibii pii ji nɔ ni ka wɔtsui nɔ ni wɔnyɛŋ wɔwie bianɛ tɔɔ nɛɛ. Dromɔ afa ni wɔkusum wɔkpe ekoŋŋ. Tswa ni omanye aba. Jɛ no sɛɛ, Ga kpokpaa nɛɛ nɔ fɛɛ nɔ jaji asɛinɔtalɔ, ni ji Mami Mercy Aflowa Nii Djan, na hegbɛ, ekɛ ejaji ahiɛnyiɛlɔi fioo tee Nii Ga Damoaŋ, ni ayashi lɛ kɔŋ kɛha lɛ ahe ko. Nyɛhaa wɔfea toi wɔhaa Mami Mercy Aflowa Nii Djan. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Miiba nyɛ omanye. Ŋmɛnɛ efee wɔ miishɛɛ ni akɛ wɔbashɛ biɛ. Akɛ Nyɔŋmɔ duromɔ naa wɔtsɛ. Wɔkɛ wɔhiɛ eba naa lɛ, ni ekɛ hiɛ. Wɔmiida Nyɔŋmɔ shi. Ŋmɛnɛ kɛ wɔyɛ biɛ, wɔba biɛ akɛ Greater Accra Market Association. The Greater Accra Market Association, wɔyɛ jalai kɛjɛ Kasoa gbɛ fɛɛ kɛyagbe Adan. Ni jalɛ onukpai fɛɛ yɛ biɛ. Taflatsɛ, nɛkɛ social distance nɛɛ hewɔ, wɔnyɛɛɛ wɔkɛ mɔ fɛɛ mɔ aba. Shi wɔyɛ hemɔkɛyeli akɛ gbɛ ko baagbele, ni no mli wɔbaana mɔ fɛɛ mɔ. Ŋmɛnɛ kɛ midamɔ biɛ nɛɛ, mi vice yɛ biɛ, Elizabeth Okailey Akron, Honorable. Nyɛfainɛ, ŋmɛnɛ wɔbashɛ biɛ, wɔbakua wɔtsɛ ni ebata sɛi nɔ. Onukpai fɛɛ kɛɛ wɔtsɛ akɛ eba ni nɔ kome, wɔhere lɛ ni ji enyɔ, ekɛ etsɛ fɛɛ, ebaafee nii akɛ ŋmɛnɛ lɛ efee patapata nɔ ko feemɔ. Shi wɔle bɔ ni wɔyaa lɛ wɔha, ni kɛ ena wɔ hu, ebaana akɛ jara yɛ wɔmiiba. Shi egbe ko shi, be yɛ, be kuku yɛ, ebaasha afi feemɔ mli, ni ebaana wɔnifeemɔ ni yɔɔ jogbaŋŋ. Hewɔ, ntsɛ, ani eshɛ wɔtsɛ ni kɛtsɔ tsɛmɛi nɔ akɛ, kɛ wɔba biɛ ŋmɛnɛ, wɔba, ni wɔbakua lɛ, kɛkɛ ni wɔya sɛɛ, koni wɔsaa wɔhe. Hewɔ, tamɔ bɔ ni aba onukpa sɛi hiɛ folo, wɔyɛ wɔnɔ ko fioo, wɔ Castle Bridge, Adeka Kobe, kɛ nɔŋlɛ, ni wɔkɛba nɔ wɔsɛi hiɛ, wɔkɛ kuku fo wɔ ni wɔba nɛɛ. Wɔshi wɔtsitsi akɛ wɔkɛ lɛ baaya. Wɔshi wɔtsitsi akɛ Nyɔŋmɔ duromɔ naa kɛtsɔ enɔ, ekomefeemɔ, suɔmɔ, kɛ nɔyaa kɛ toiŋjɔlɛ baaba Ga. Tswa ni omanye jura bra. Wɔnyɛmimɛi, mitsɔ hegbɛ nɛɛ nɔ kɛmiifla nyɛ. Nyɛsumɔ. Wɔha nyɛ fɛɛ omanye. Ya. Akɛ miha nyɛ. Nyɛfee momo wee. Ya. Kpaanyɔ anyina. Ya. Nyɛye kpo, nyɛye kpo ɛna. Ya. Gbaji fɛɛ nyɛkpla afi nɛɛ, fɛɛ abashwie nyɛ. Ya. Wɔyɛ gbɛjianɔtoo srɔtoi kɛha nyɛ. Ya. Ya nyɛ wɔba. Mo. Akɛ nyɛbashɛ biɛ nɛɛ, bɛ nyɛmɔ eshɛ. Mo. Mo dani nyɛbashi biɛ nɛɛ, council lɛ otsaami. Mo. Baahe nyɛ number, nyɛ contact. Mo. Koni shramɔ anyɛ aya nɔ. Mo. Nyɛbɛlɛ wɔgbele gbɛjianɔtoo lɛ fɛɛ, shi moŋ lɛ, kɛ hela nɛɛ ni eba nɛɛ, ekpa nyɛhe nɔ ko jogbaŋŋ. Mo. Gbɛjianɔtoo ni amralo lɛ kɛfɔ shi kɛha Odeŋtsɛ wala yɛ nɔ. Abiasuma. Abiasuma. Yoo, Ablade abii, bɛ nyɛna, nyɛnu, nyɛmɔ mli. Bianɛ Ga Maŋtsɛ ebahe sɛɛ, eje enitsumɔ shishi nɔŋŋ. Kome ekoŋŋ, migbɛi ji Awo Dede Asua Naa Adole Mole Osagyanya Nɔkɛsia.